Okay, Gurnmagi, Gurnmagi to Chiran as an queer vein show. What I'm couple of word off we Normalú in Changleka. Sarim to Teicneolaíocht. So Jaren Gerbe show in pre-vime atagam in my hail eyebrow the blint of father news. Dungailgus Changleka Elikama. Salatan you shared a guest the Normalú na Chimpelacht ein Changach Rivera Heven Ar-Líne session the raw Coed and Laganu. Hossi me sin obershow beag nach 5 blian o hin, mar Allamore in my Einer America. Viach Ollscoil River and Tamar Fad, agus Vienna nish. Agus the nish to drowned in Kainska agan a gober a range of Latin targi a crohu in Laochra. Mihil Johnny O'Maher, Owen Murchu, Kieran O'Bertune, Galordiniella. Agus Bannon Tavak der Le Lishan Avershow, Darlumsa. I féidir mar hapla tamedicus na fear Ollscoiliocht a hollaher mar hapla mata cujwad and rivera in Merla. Agus iver do úsáid min teach Ar-Líne seachas na Coeden as the man ho shielta go háirithe. Is an cummersáid seachas Coeden a crothú. Agus iver trí urdaisi incurtha rivera agus gohan polka. Agus early profile koma literary Kachale grammati. Le húsáid minchang rivera esku. Achrian cursi Teicneolaíocht agus skippy agus ganstad. Agus care to be a guest in Normalú a machan show. Gandout Rinston Teicneolaíocht fleamar inu mar hampla rail talktiru virtual reality. Tom Cliffy Rivery in Kacha wearables, robots, Intlacht Herga, Coed and Goha, Ar-Líne Nanari, agus Marshinda. So listen vir in Ra, Nilain San Ollscoil in the Corsi Teicneolaíocht to show. So Tamia Gober is a range general to show, Le Blianta Fada. It's the Tishkant Egan Agam, in the Canealacha, agus at a Riachtanais, the Forbairt and sort show. Agus conas féidir tugrach hin o bio san ad terma gan more an aragid no gan dontas. So cadi an Seachtú Glúin show falsúnach de chuid na Mohawks America hui atá an. Agus rud atá an nuair yenter kinne trom cúiseach arbe deter go chóir an tinnacher imrú sé ar an Seachtú Glúin amach an show a curse an Arab. So sin an case that the agam aniu is cumulum if we aim Teicneolaíocht le. Conas is féidir an infrastructure technú agus Teicneolaíocht a crochu a nish sa clí go mé an Seachtú Glúin roan in an tangle úsáid. Ar nui ta chanasan is an kes show agus an géirgad le hacmani riverachta satanga Laochra baum. A credum gur féidir lin an dáhra a rastal. So just while I'm couple of road the raw between fixture Dawanda, have Myun Changa. You might have been termed Myun Changa is Changa war, Gach Changa, Changa Vinley Bajer. So Shansko is agi go nismo na shacht meal Changa, Laochra Dawan. Rud the Qurin Intis Aldini clean you weren't to Garud Asgana chorus skrifa imask Changa and Dawan. So ta wad ní smó teanga nav scrífa na scrífa an. Agus ní spéisiú fós is astrachan den vibla cudwad in a trí víle teanga scrífa sin. Agus tá mé masar kinse gohfuil níos lú na míle teanga ta scrífa ag an pobl na teanga hain. S the man ho síalta mar hampla effector timpel is ceirchéad teanga Twitter, beidir níos mó ar Facebook, trícéad teanga le Wikipedia, Céad is octo le litror, agus tá príomhlachanach cuair de Google ar fáil I géad is cléige teanga faoi láthair. Agus sin an Coed an riverachta is ilteangi go bhistam. Céad na daoine atá tíomh hir na literary show agus an Wikipedia agus na hastrachan ar Google agus ruí mar sin. Is minic gur bé duine amháin atá freagrach as fórmhór na Teicneolaíocht I mian teanga. Agus tugam Laochra na daoine seo agus bhádam just cúpla duine, cúpla cara
a lua. So reduce Laochra Edmond Kachale, sílam gohfuil Edmond tá sé sa Walav, sílam gohfuil sé géisteach le seo ar an Idirlín faoi láthair le cúna dé. Is cainteoir dúchas na séimhe sé, Chichewa, an teanga náisiúnta sa Walav. Is riamh-chláirtha ar Gardamuile sa lá, agus tá éachtaí déanta ar san na séimhe sé ar an Idirlín. Is é Edmond atá dastraí príomhlachan na Google agus cudhá de Facebook comá. Sin atá freagarch as go leor téirmí ríomhreachta nua sa teanga as is dúm hain, so níl cuiste téirmíochta acu is den amháin. Agus dorba sé rint ard le sí teangólaíochta, clibálaí, parsálaí ar hampla. Aon ceann acu ina ábhar PhD de aine eile. Agus scrab sé agarthóir tic speisialta tá díire ar chuoine a scríbhann sa teanga. An céad léach eile, Michal Bauer as Alban, or as an German, is kaintor an Germanisch, is Germanach le Gaelic Lifa, Kamala Galore Chanch Ella, Goelga, Germanisch, Berda, Sheenish, Baskish, Rinchella. Tashi in Achoni in Glasgow, is Asterhor Gadermule, Tashi Dokredje made at the Gentege, or San the Gaelic. Folklore more electronic, ar Nidirlín, an folklore biog, tá an. Lagan electronic, den sean uclór dwelly, sinné an Denín atá acu hall. Litror, chorus, text, gacaint, cosú le Aberpancaí, agus Niart, Astracon, Wagari, Firefox, Thunderbird, Ubuntu, Skype, LibreOffice, Marshanja, just asastum hain. So Beidir just couple of other off in landscape at on. So Beidir grahug ship fui jar an listation will Microsoft Windows or foil in Alech, Acneosir foil in Chichewa. To Gmail, Twitter, I guess Facebook agan in Gaelga, Acneosir foil in Gaelga na Halaban. I guess our noita galore Barnian o have Bulgari in Gaelga, fos. So Kane fall. Is leir wil dini passionta an a wil na skillen a Teicneolaíocht agab an cumas sa teanga atá sasta obair dhéanamh ar san na cúise. So tá an freagra master simply is cuma leis na mór cólachtaí Teicneolaíochta faoi bhí an teangacha. Deir Facebook ar wallo an siomh a chur fáil in nach teanga ar fud an dawan. Ach is seafó is ar macas sin. Tiblas céad teanga acab faoi láthair. Ac níl siad sásta ghlaco mór an teanga nua. Fiú nuair bhíon daoine sa pobal sásta an tastracán a dhéanamh sir an aisce. Agus nuair nach bhfuil éon constach roin ó rompú, éon constach technúil beidir 500 nó 1000 teanga a hacu ar an siomh. So an toir seo, iver hain is gadúin mar phobal brú a chur ar na cólachtaí seo can dulcha cína dhéanamh faoi láthair, tulla faoi seo ar ball. Agus iver a dó gur botúna a bheith bra ar na cólachtaí seo mar stratéis ad teirmach. Má táid a ddíriú ar an Seachtú Glúin sin roin. Is ceart a chuomhnú go raibh an Gaeilge ar an bhód go bhád sul ra Google nó Facebook an, agus dearan go méise an seo nuair bheith na cólachtaí sin ime. So cadí iad na Riachtanais nó na canílacha atá an na Teicneolaíocht teanga orbit mar sin. Cethir rud, cethir Riachtanais, sanolas technú ar nói, sanolas teanga, acwani, so chula mar rudí faoi seo na leichtaí eile, cód, mar hampla agus sonrítanga, folklórí, tafadí sa teanga rudí mar sin. An cethir ceann seo an rud is casta sa scéal, so seachada forlahan, so rud generalta. Agus is minic a céalaíonn seo partnéireacht le mór cólacht an sort atá deachar a hocrú rud a luime. Mar hampla chun líonra sosialta ar chur fáil I de ceanga tá rá agat, iver hain, de líonra sosialtar féin le crochú, rud a bhí genta cúpla óir star na Gaeilge, beidir demlíon ó hen. Stéanach go himláin ó na líonraí sosialta,
iver a trí na cína tá an úsáide méla ar nói, agus iver a chathair coibrú Facebook, no Twitter, no Snapchat a bhaint amach. Agus an scéal céine mar hampla na riomhcliffí 3D, so Call of Duty agus FIFA agus rudí mar sin, tá an ráha céine agat. Uaireanta is féidir choras darchuid féin a crochú, nuair nachmíonn na constaí teicneúla agus ná sosiálta go háir sin, mar hampla Teanglann Pancaí, Aber Pancaí, rudí mar sin. Agus uaireanta is féidir cuibriú dhéanamh de hagraíochtaí nabh brabús, seachas cólacht mór mar hampla Mozilla agus Mozilla Firefox. So rinne mé pictiúr ní far mór graficí mé ach rinne mé íchel. Spéidir bhfuil sé sort of rochasta mar léircháin ach fagi mé suas ar far cúpla nóméid é. So seoí na ceithre Riachtanais agus rint togra comá. Cúpla ceann atá curthir a Gríoch atá déanta agan ceanna hain agus cúpla eile atá le teacht. So bhála in a bheith sa lár ar nói, agus roundly made 3 cín an sin, an lagan Gaeilge Gmail, agus sampla bháin é sin in a ró rá coibrú idir Pobal na Gaeilge agus cólacht mór Americánach. Bhí mar é sin a dhéanamh mar sort of ally tuaimhistí de cólacht gan ban the Gaeilge agus ar simachas sa teanga agus rudí mar sin. An dara ceann na Firefox a rís coibrú idir an Pobal agus agriocht na bhrabús, agus an tríú ceann na Teanglann Pancaí, sort coibrú idir rialtas agus an Pobal. Ach a rís na samplaí sin tá na ceithre Riachtanais an, a Scannell teanga, Scannell teicneol, mó seachada agus achanítanga. Tá cín eile an sin, so Google Translate mar hampla, tá sé, well, tá sort of choras seachada acab Google ar nói agus Scannell teicneol, agus tá achanítanga ach an comá, ach níró an Scannell ceartanga acab agus is léir an tóir sin. Agus Linux comá, so tá go leor daoine gobar choras ibracán Linux faoi láthair, ábhfuil an Scannell teicneol agus teanga acab, tá go leor achanítanga agan, ach níl sé mór le rá mar choras ibracán, so tá sé sort of tuimh amuigh don bubble sin. Agus an sampla eile tá simú na Siri as Gaeilge sin é an microphone sa lár an sin. So níl Siri agan fós, ach tá an Scannell teanga agus an Scannell teicneol agan, so go leor daoine sa seomar seo. Ach, so an príomh rud atá bhain a hasíonn faoi láthair na hacmanítanga, so tafadí sa teanga, tá scríofa gan sort of ro himpiúla dhéanamh. So sin é an príomh rud atá bhain chun Siri as Gaeilge a crochú, ach is gá an sort of choras seachada a bheith an comá. So is gá coibrú le Apple chun an Siri sin a chur ar an iPhone, seachas sin just is togra acadúil gan a bheith I lábha an Pobal. Conas is féidir linn na ceithre Riachtanais seo a chur a bhaim. So bhálam sort of alteracht a walla an seo, agus a rís sort of graficí ufásach, ach so séir atá an seo na alteracht bunathe ar Sheravísi, so service-based architecture in Méarla. Séir atá an sna Sheravísi seo na cód agus sonrítanga. Sanéal ar deirtar, agus déanann gach ceann job amháin, agus job ar le. Mar hampla má cuirtar text go dtí an gramador sa lár an sin. Aim sin sé na botún sa text agus cuireann sé lista arás I bhórm infroseálta éigean. Leis an struchtúr seo,
bhach sé Harbh ééis go síban an nua agus apan an nua a crothú go skipi trí na PC a chur le héile bunasach. Agus cumá taide a dhéanamh agus Forbairt a dhéanamh go nábsblach na séirbhísí san ard terma. Mar hampla bheith duine in an app de ddíirithe Aldamóí a crothú, in na scéalta is déine ó tuairis.ie, sa clé gur féidir na focail crua a chlicáil agus sanmhíú a áil ó teanglin.ie nó folklore.ie, agus a ríis na habertí a léamh as ard trí cumarsáid le aber.ie cumá. nó mar hampla eile feimhclár ddíirithe astrathirí, chuirtí text béirla isteach, dhéanach sé dréocht astracán leis an tapadóir ar clé. Chuirteach sé folklore.ie agus tearma.ie ar fáil go héasca, a rís trí cumarsáid leis na séirbhísí an sin an tastracán a cheicáil le géalspell. Le structúr den sortseo, beidir forbróirí cosú lumsa mar hampla, rudí mar sin a dhéanamh go hanskipi ar fad. Beidir láháin, cúpla lá, domach na séirbhísí ar fáil. Agus níos fearr na sin, bhach daoine nach bhfuil go leor géalga acab, so just forbróirí daoine áhfuil na skillanna teicneolaíochta acab, an rud céin a dhéanamh, tuis go bhfuil an sanolas tríomhastí de na séirbhísí. So maidir leis na constaí eile nó na riachtanais eile, just bhádam cúpla rud eile rá. Agus dúirt Ciarán é siú cúpla nóméad ó hin, ní mór dún curcha go oscailte a leanúint. Is cuid den infrastructúr fad téarma go luí mé an cód agus na haicmhaítanga. Agus ní é mise an seo gan 100 bliain ach déann go mé na sonrítanga a chrochi mé in úsáid fós agus béidir an cód freisin ach fe go muid fao sin. Agus ó thaobh sanolas teicnúil cúpla point eile. Tá sé tábhachtach pasióga a bheala chun riomhclárú. Rud atá déanta agam America, code clubs agus scratch agus rudí mar sin ach bhhála marú céine dhéanamh seo an éireann. So domach simigéine, so tairskant oscailte, domach simigéine I glub riomhclárú bhainú trí ban na Gaeilge bhéon sásta páirte ghlacha ábhar a chur le héile mar sinnte. Tá astracán ar an teanga scratch agan, agus go leor féidirachtaí eile a bhainean le múna an riomhcláirithe. Camála sin ag an tríú level cathair takeíocht de hort de haiddóirí ógus a réimse seo. Le Forbairt a dhéanamh na tulgraí atá an anis agus an Seachtú Glúin eile de haiddóirí a Thraenáil. Agus mar focail scóir, creidim gur féidir níos mó brú a chur ar na mórcólachtaí. Brú an nuas, an rialtas, go háirithe ar na cólachtaí a déanamh gnó in éireann, agus brú an níos an phobal. Go dtíorach mar a dhéanann pobal na Catalónis, pobal na Bascais, chun chorm na féine bhaint amach den teanga. So Ar-Líne, gur magi.